En fait, tout d'abord, Privet, Daragi et Druzia, tout itam. D'abord, salut mes chers amis. Voilà. Alors, comme demain je vais lire des poèmes, j'ai choisi aujourd'hui de parler de poésie en prose, si vous voulez bien. Parler, ça dépend. S'il s'agit d'une demi-heure, non, 2 courts poèmes. Un seul, mais la durée est la même. Un petit texte. Ok, un petit texte Alors, égal à 2 points. La poésie, d'abord, la poésie est partout, si l'on regarde convenablement. Il faut que мы traduisons. Oui. Валерий? Я? И ты это снимаешь. Я буду так Давай. Répétez s'il vous plaît, maintenant, donc c'est moi qui va traduire. La poésie, elle est dans tout. Tout dépend du regard des personnes. Поэзия во всем. Все зависит от взгляда человека, личности. Alors, ici, je vais parler des chats de gouttière. Здесь я вам расскажу о коте Гутьер, вода капает. Нет, кот, который под водосточной трубой. Вода. Oui. А коте и водосточной. Дворовый кот. Ça s'appelle le chat Gouttière. Le chat qui se balade sous les gouttières. C'est le chat qui est plein de puces. Le chat Le chat Вот, oui, вы livre. узнали даже новое выражение «ша Гутьер», кот, который там под восточными трубами бегает, а по-русски говорят «дворовый кот». О дворовом коте. Пожалуйста. Дворовый кот. Le chat qui vit dans les cours. D'accord. et les poubelles. Alors, ça s'appelle De ma fenêtre. Стихотворение называется «Из моего окна». Il est midi. De ma fenêtre, j'aperçois, étendus comme d'improbables pachas, les chats. D'authentiques chats de gouttière, perchés sur les toits gris, comme le sont aussi leur pelage battu par tous les vents du globe. Ce sont des chats bourlingueurs, couturés par d'innombrables batailles, des chats parachutistes, pour qui le saut n'a plus aucun secret. Des chats flibustiers qui prennent d'assaut le volatile égaré sans avoir préalablement brandi de drapeaux pirates. Ils squattent tout autour de la maison branlante où je crèche en attendant de me refaire, comme on dit. En les observant sortir d'autres épaves domiciliaires, je me sens moins seule. Une espèce de fraternité tacite me relie à eux. Et il m'arrive de croiser l'un ou l'autre regard doré. Ils se défient parfois, feulant, l'œil tendre, poils hérissés de colère, défendant un territoire chèrement conquis. Se jauger prend du temps. Comme sur un ring, ils se tournent autour, arc-boutés sur leurs pattes, tendus comme la corde d'un arc. C'est que ça ne va pas rigoler. Dans ces bagarres, tous les coups sont permis. Aucun arbitre sur place pour arrêter le massacre dont le perdant sort borgne ou avec un peu de chance, l'oreille est bréchée. Pendant ce temps, les autres se grattent les puces, mine de rien, mais n'en perdent pas une miette. Et moi, le croiriez-vous, je fais pareil derrière la vitre, transformée pour l'occasion en télé. Et c'est que j'ai mes acteurs préférés. Par exemple, un vieux loulou efflanqué qui daigne me saluer quand il m'arrive de le croiser en rentrant chez moi. Dès que je tente de l'approcher, il se dérobe, et quand il se retourne, je crois lire dans son expression « Contente-toi de ce que j'ai à t'offrir ». Ces chats-là n'adoptent peut-être pas d'humains, faute de les avoir pratiqués à leurs dépens. J'adore les soirées de fin d'été,
quand la chaleur se fait moins oppressante, que je me perche sur le rebord de la fenêtre pour observer leur manège. Survient immanquablement, comme dans les films, une drôlesse en mal d'amour qui commence par minauder en faisant sa toilette, fait quelques pas gracieux, pour finir par se rouler en tous sens en poussant une chansonnette qui fendrait le cœur à un troupeau de gnous. Ah, que les matous ont belle prestance lorsqu'ils roulent des mécaniques pour séduire la belle. Chacun se prend pour Clark Gable dans Autant en emporte le vent. Seulement, ça dégénère rapidement. C'est qu'il y a de la concurrence. Et paf, les hostilités reprennent. Et Maureen O'Hara, désabusée, s'en va bêler ailleurs, en caressant de la joue et du flanc toutes les cheminées en érection sur son passage. Ma fenêtre s'ouvre sur la nuit. Le ciel s'allume de réverbères et les yeux des chats s'éteignent, l'heure de la chasse ayant sonné. Devant quelques seuils hospitaliers de la Venelle déserte, étincellent des assiettes d'argent, et les rogatons, sous l'effet d'une étrange transsubstantiation, sont devenus pour eux des ortolans. Ma fenêtre clôt ses paupières, il se fait temps d'aller dormir. Merci. Спасибо. Спасибо.